Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 16 tarík September 2025. Aijjar hóboror surhi. Mok hátiyar dóijje dhaiyór boiçók Rohingya dhairor murubbi. Amerika Bangladecór boiçók Rohingyar mamala hól goríbor. Bangladecór jamator hórtal, decór razar bót. Caina Pakistanor boiçók hátiyar nelaibór. Ekkafor Rohingyar dabai cútor biyaramor mukabela. Suidanor hókumotor modot bon goríbar Bormar elan. OIC GCC-r hosúrban Israil. Maa bafor yadgari futor talacor sinta. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar Arkan State-or bútottún Mok hátiyar dóijje dhaiyór zimmadar Than Min Naing Arkan State Maungdaw cóoror modde sófor goijjé dé ibát Rohingya dhairor murubbi ókkol loi mocora goijjé dé híyanor fúañtiyóna ehónor thaimor modde Maungdaw Butidong elakar modde héndilla Rakhain edde Rohingyar bútore noforot de héndilla koum hásorot nogorí beggúne milamici gorí biccácor sáñte mumikká decóre Arkanoré torki gorí ador muhábbotor sáñte táki zaibolla kucíc gorí zaibo buliyó Rakhain edde Rohingyar torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna héndilla Maungdaw cóoror modde Than Min Naing nize bade sófor goijjé dé ibát Rohingyar héndilla moulana edde murubbi edde héndilla youth edde student edde héndilla mastor ókkol loiyó mocora goijjé dé híyanor fúañtiyóna mumikká Arkan State-or bútore héndilla furan president USDP Thein Sein-or thaimor modde 13-14 bosór hañsé foijjonto héndilla boro mosjid ekkán bon gorí raikké dé híyanoré wafes kúli diyé híbar modde 300-or uore foijjonto Rakhain Rohingya héndilla Murung edde Dhaina edde oinno koum ókkol ó boiçók ibát cámil óiye buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. US President Donald Trump-or hókumotor Assistant United States Trade Representative Mister Brandon Bangladecór rajdháni Dhakar modde sófor goijjé dé ibát Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóna mocora goijjé dé ibár modde héndilla Arkan State-ottún becá-becí zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé e Rohingya ókkololla buli Amerikar hókumotor torfóttun mumikká modot zari rakí zaibolla de Rohingyar mamalaré Bangladec edde Amerikar loi mili hól goríbolla de héndilla Bangladecór bútore mumikká sóiyi democracy torof boni aibolla buli UN-or nomainda Missus Erwin Khan-or torfóttun mumikká 15 bosór foijjonto Bangladec hódiyan andáror hálotot accíl, kintu azad óiyena mumikká cántir de democracy boni aiyónor modde UN-or torfóttun modot goríbo dé híyanor fúañtiyóna Amerikar torfóttun yó Rohingyar mamalaré hól gorónot modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé US UN report. Bangladecór siyasi Jamati Islamor partir torfóttun Bangladecór rajdháni Dhaka lóti cúru gorí cúkkurbar hóde din ibár modde tin din foijjonto Bangladecór bútore demonstration hórtal gorí zaibo buliyó Jamati Islamor furan MP Saiyed Abdullar torfóttun elan goijjé. Zibár modde héndilla 2026, zibár modde February decór razar Prime Minister-or bót gorí zaibo dé, zibát cántir torof, azadir torof bót goríbolla de héndilla proportional representation, zibá PIR torika loiyóna mumikká bót goríbolla de héndilla jatiyo party de 14 party-r uore foijjonto ban gorí zaibolla de héndilla mumikká Bangladecór bútore sóiyi democracy boni aiyé dé héndilla uggúa bót goríbolla de, ziín niki Jamati Islamor torfóttun héndilla becá-becí ehón toitta hókumot asé dé híbar hañsé dorhás goríbolla buli fura Bangladecór bútore tin din foijjonto hórtal lagatar modde solibó buliyó Jamati Islamor torfóttun elan goijjé, ziínor modde tarár hók ókkol fura no dé híinoré becá-becí hókumotor torfóttun fura gorí zaibolla aros buliyó hoiyé. Yián óiye dé Dhaka report. Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor President Zardarir torfóttun héndilla Chainar rajdháni Beijingor modé sófor goijjé dé íbar modé Chainar President Jinping loiyóna mocora goijjé dé íbar modé muúmikká Chaina te Pakistan loi duniyar dec miliyóna hátiyar ókkol bananot héndilla noiya teknikalor uore hátiyar ókkol torki gorí zaibolla de duniyar decor bútore hátiyaror uore noiya ham ókkol goríbo dé íbat modot gorí zaibor asé buli yó Chainar President Jinping e de Pakistan President Zardarir torfóttun elan goijjé dé yián zana giyé. Duniyar decor bútore ham horosore torki rakí decore cánti boni aibolla buli kucíc gorí zaibolla Pakistanor torfóttun Chainar modot ó beca beci zoruri lagibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Pakistan report. Myanmar Arakan State seitu edde Yangon loi aza gorí dé rasta íba ehónor thaimor modé bon ónor zoriya seitu edde Chopro de héndilla Maungdaw Butidong de Arakan State 17wán cóoror bútottin ekká fot asé dé Rohingya ókkol de Rakhine de oinno zat ókkol beca beci dabai ocút loi duk fadde híyanor fúañtiyóna Yangon de seitu loi aza gorí dé rasta íba bon ónor zoriya dabai ocút beca beci omil ónor zoriya Rohingya ókkolottún biyaram loi beca beci duk fadde éçe bútore zeén niki diabetes miçá biyaram de héndilla maincóttu sifót de oinno aró beca beci samor biyaram ókkol dabai ocút elac nofonor zoriya beci dukkór hálotor modé zindigi guzarer buli yó ferecanir sáte Arakan Times midiyar modé ekká for bútottin ekzone report goijjé. Ehónor thaimor modé military councilor torfóttun Chopro hóde zaga híyanot iskulor modé hámla gorónor zoriya iskulla fuain 25 zonor uore foijjonto mara giyé dé híyanor uore UNICEF-or daiye sinta zahér goijjé dé híyanor fúañtiyóna héndilla iskulor modé military council-e plane loi hámla goijjé dé mamala loiyóna military ókkolore ICC International Criminal Court-or modé tuliyóna sáza di zaibolla buli muúmikká moddima kúli zaibolla buli Mog hátiyar dóijje daiyor siyasi dai ókkole duniyar hañsé dorhás goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Swidenor hókumotor Prime Minister Kristersson-or torfóttun héndilla Bormar military council-or hókumotor dai ókkolore Bormare torki gorónor modé héndilla US dollar 100 miliyonor uore foijjonto Swidenor hókumotor torfóttun modot gorí aitó dé híbare aiyédde noiya bosór 26 January 30 tarikor modé hámicálla bon gorí zaibo buli yó Swidenor hókumotor foreign ministry-ye elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna héndilla yián ekkán Borma decóttolla ekkán boro luksán óde héndilla hálotot mukabela gorí za foribó buli yó Bormar bútore siyasi dai ókkole sinta gorér, zibár modé Bormar bútore noromor hálotor modé guzaredde híyanor fúañtiyóna RSA-r torfóttun Swidene héndilla beca beci insaniyotor dec ókkole modot goittó dé bajet híba bon gorí zadde óile Bormar bútore asé dé decótte ókkolottún beca beci gori foredde thiañ foicá loi héndilla omilor hálotor modé mukabela gorí za foribó dé híyanor fúañtiyóna European Union Sweden edde héndilla aró dec ókkole yó muúmikká Bormattún neli zaibó dé híyanor fúañtiyóna military-ye power kop gorí decóttar uore zulum goredde híyanor uore yó hosúr bonedde sinta zahér goijjé Swidenor hókumote. Yián óiye dé Sweden Myanmar report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Qatar rajdháni Dohar modé héndilla hawai jahaz bom hámla goijjé dé íbar modé dazon hañsé foijjonto manúic zohóm ódde mara giyé dé hálot loiyóna héndilla UN Security Council edde UNGA-r torfóttun Israelor hókumotore hosúr bon di aileyó héndilla Kingdom Saudi Arabor bacá King Salman bin Abdul Aziz de héndilla Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman de héndilla OIC zimmadar daittor hottún Israelor hókumotore hosúr bon diyé de híyanor fúañtiyóna héndilla Egyptor modé OIC de héndilla GCC de héndilla Arab Middle East or hottún aziya boitókot mocora goijjé de íbar modé muúmikká OIC 57 decor zimmadar hámadar miliyóna. Israele Doha mazé hámla goijjé dé híanoré furafuri duniyar kanunor torfóttun ekcon loi sáza di fare dé héndilla torika loi kucíc gorí zaibolla toiyarit loiyé dé híanor fúañtina Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu yó mabala yíanor uore furafuri Israelor uore ekcon loibolla toiyarit loibo dé híanor fúañtina Middle East ot dé OIC r torfóttun Israelor uore hámaka ekcon loi fare dé héndilla torika loi kucíc gorí zaibo buli yó héndilla OIC dé, GCC dé, Middle East or torfóttun duniyar hañsé dorhás goijjé. Yián óiye dé OIC r report. Myanmar NLD r State Councillor Daw Aung San Suu Kyi r party r torfóttun héndilla kessú manúic ókkol military council e zali vote gorí dé íbar mazé hissá loiyéna mukabela gorí dé héndilla NLD r party r manúic táke dé óile hítararé kanunor torof NLD r daittor torfóttun sáza di zaibolla toiyarit loibo buli yó NLD r committee daiye kanuni statement elan goijjé dé híanor fúañtina héndilla ARSA r torfóttun military ye vote gorí dé íbar mazé DKBA r torfóttun muúmikká military side or torfóttun abas tuli vote dibolla toiyarit loddé hítarar janor hefazotor intezamor uore toiyari loiyéna modot goríbo buli hoi DKBA military side or torfóttun abas tulódde híanor fúañtina héndilla NUG r toitta President Duwa Lashi La r torfóttun muúmikká military ye duplicate zali vote gorí dé íbar mazé decóitta ókkol fánot no foribálla dé, decóitta ókkol húciyar tákibálla dé, military ye vote gorí dé híbar mazé decóittar torfóttun modot dé héndilla atarafot decór torfóttun mani no loibálla, mani lodde óile military lla bol óibo ar decóittar uore aró zulum gorí zaibo buli yó NUG r torfóttun atarafot decóitta ókkolore húciyari diyé. Yián óiye dé NUG r report. Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemp or mazé táke dé bafor nam Muhammod Sultan, fuar nam Muhammod Junaid, háfta hañsé foijjonto maa bafor torfóttun kemp or mazé tuwai lot no fadde híanor fúañtina Bangladecor kemp ot dé Bangladecor elakar mazé Muhammod Junaidore ze honóke lot fadde óile hóborore zanaibolla buli maa bafor torfóttun fura Rohingya kemp or hañsé dorhás goijjé dé híanor fúañtina héndilla Muhammod Junaidore ze honóke lot fadde óile maa bafor hañsé hóborore zanaibolla buli uggwá telifón nombor diya giyé. Nombor óiye dé 01871603175 nombor íbar mazé hóborore zanaibolla buli Muhammod Junaidor maa bafor torfóttun perecanir sáñte Arkan Times media mazé report goijjé. Yián óiye dé maa bafor talacor futor report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onorá beggúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammod Sharif, Arkan Times Media.